yang oi tinono amjak mabangsa bagai lekangka bokor samai nono bukat mani kiri bukat mani lasi bonusasi dinung tak kiri di Jangan, ofensif. Jangan konfesi, abusir. Jangan ikut, tu hamre. Ofensif ke? Hati. Totoo mo sama di green niya ro. Are masuk malu nak. Masuk mana ni pun perpelai. Ay manis nak sebeca. Bulu ada kaya ro. Bulu. Oh, bulu. Betul grating skap pai thom la. Grating. Grating. Oh, bini entah ni rang. Pai dia gratis pai tiap pawa bina samai ni. Bulu ada, betul ni kan tayar dulu. Entah ni ya. Entah rang pai tiap pun bina kan ni kau pai samai ni ya. Jangan kau malah saya debut pai ni do. Tayar ni.
nungtam sabrum rong monor thari kari tungsa khnadi bulua nung hamja kainkai phat phat sai pedi uloke devdas hai muk dei sebi ka ma tongano phia borinis lewa o ma nolo busula puito ja internet rono anung ba internet ro kau salainai mokol kekli den tongka busma koi den tongka ya koi den tongka sa sema sup ang bobai malayani hini kauri paijak kanap ke boro phas phaika busuk nai thong nai thoya nung nai tuna ba busuk nai thong nani mokol vai nono ang nugo khabai nono ang hamjago mokol vai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sindi ho khaki fili phai sidi ho khaki fili phai sidi mokol bai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sidi ho khaki fili phai sidi ho khaki fili phai sidi kiring kharang nini mathia khorang sisawo ani ima kiring kharang nini mathia khorang sisawo ani ima nang shama ko katui khale fire thare nang shama ko katui khale fire thare mokol vai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sindi ho khaki fili phai sindi ho khaki fili phai sindi mokol bai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sidi ho khaki fili phai sidi ho khaki fili phai sidi khana ashuk shata thango ani khakobo naithani nigaran khana ashuk shata thango ani khakobo sal burum burum muitu mano angle imang hai se matango sal burum burum muitu mano angle imang hai se matango mokol bai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sidi ho khaki fili phai sidi ho khaki fili phai sidi mokol bai nono ang nugo khabai nono ang hamjago hamjang mari sindi ho khaki fili phai sindi ho khaki fili phai sindi khaki fili phai sidi ho khaki
खाकी फिलै फर्सिदी खाकी फिलै फर्सिदी हो खाकी फिलै फर्सिदी Biasa baru saja. Ini na kayo. Ini kurs dapat ni kya? Puro pa ko. Ni kita biyan thanai tum sa. Dasar aku mau thanai tu. Sini rasa mengarah sore tu kaca. Aja memang tiada tu mengarah. Angga bai malaya balak suka. Tini de thangi malaya mani jano. Malaya khyang tam kok shanai. Malay ang bukhani khatang mani koro ro shai. Bobano belai kheno khatang tangka. Nono ham jagui se ganao phaiman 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 Tamo sana tong sati Khogita tondi Tamo sana tong sati Khogita tondi Orang cha Bethagai khanai thang di isha Oyale
tamo sana tong sasidi Nini ham jak mau ani khak lekha Nini na shuk mau ani khak ma kha orang cha betha gai khanai thang di isha orang cha betha gai khanai thang di isha Nini ham jak mau ani khak lekha Nini na shuk mau ani khak ma kha orang cha betha gai khanai thang di isha Tini dosor hukumu malai mancela bawai te oisa malai khe belai no chakhamu Kenadi beri kena ponga siri jenini mokol bus kango fainai bononi langmani singkera Shakam khani kong no shakam khani kong no jara na ramui koksha we man khamunani khano waisha malai tiang te waisha malai khe shakam khani kong no shakam khani kong no no
Shaka mukhani kong no ho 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 Anga suka tangai babai malanan thang mase te korok saburi basi musai to Yang se? Angin boy samu se khai mana? Mungsa klan nai ya. Oh. Tongkari. Nengani bagi samu sama klan nai. Kenani logi himdi. Boda te masa buri bai berai tong. Ang bunung bai berai funuk nai. Himdi. Manteria nono gana oka serang payo logiridi kabak sake langma senam nani Mantiria nono gana okha serang payo logiri di khabak sakhe langma senanani Manteria Wan so gay nai di waisa manai dehi muyang ba lama koroi ang tong puru ya romui ti sanai de wan so gay nai di waisa manai dehi muyang ba lama koroi ang tong puru ya romui ti sanai de nangani khapang ni song horza logi shi Manteria nang tong kia ni ganawo nang yati ani bage nong bar fight watai wat kiriya ke bono nang tong kia ni ganawo nang yati ani bage nong bar fight watai wat kiriya ke bono nengani lang mani teng saja atu kiri
di kenabai di ang norok ni oro jora kisana namu jungu bazui bai darani bisakamani panda kai lebar o panda o bazui bo sak sak dini khorang kana thok bai khai norok no khnari na musu jago norok khana na musu
Kêu về để con băng lại. Nương cô sẽ tới đi. Ang tê chơi mà liang. Kini chơi balik sini. Tamo sih ningko. Laptop di screen aku beri ningko tu liwo. Ning situ di sia tang di. Kau tamu saya dulu ke? Nang ni office ni aku beri baik tong tong. Ang sana mau Julia. Lajika. Ang poro, tamu lembah. Tamo leng ba? Tamo leng tong ba? Amo tamo, ha? Om dah, om ani sebelah. Om ya, om anu hamzah ni payah sebelah. Terang baik, terang kan? Tamo leng sa office thang liya. Lihat. Bono dene
बुलवा नोंथाङा सोंलाय खायसा दिन बागै आं अफिसाव सोलाबलिया बासै नोंथां लायसा निन दादा kamu tuh थांनाय दङ सेबले हेदे मोनो दादा আমার সমস্যা তো বাসায় কামানো গিয়া বাইকে সমান আমো kamu ang nu khade ang saya de niन दादा kamu ang din pada bagi sinauble nade bang nin baden gibi sinauble আবার বাগে না শপিং করব ডিনার করব আনো গাড়ি খিবে থামবো Miling malang jauh ani obukha Miling malang jauh ani obukha Nai di mukolong ani shapili nugui tong khana Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Mokol belayo pantai tharewo Hani maya nang ano ritero Terek terek halang balang Imanggo neng bay ang malayo Mokol belayo pantai tharewo Hani maya nang ano ritero Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha Nai di mukolong ani shapili nugui tong khana Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Tong thai ke taru tu gei phayo Imang no se mukha senamo Kisa kisa ke gana phai tiro Ham jak ma ko kao nang phayo Tong thai ke taru tu gei phayo Imang no se mukha senamo Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Adi mokolo ani sampili no gei tong khna Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha Miling malang jauh ani obukha Miling malang jauh ani obukha Nai di mukolong ani shapili nugui tong khana Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Sherek sharak kemai thanggo ani obukha Adi mokolo ani sampili no gei tong khna Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha Serek sarak kemai tanggo Aniyo bekha 아니 뭐자니까 와 Môi tượng kia nâng ano
mokol beskano gana afuru kinangano gana hai matong gana Muito kenang ano mokal buskang no gana afuru kenang ano gana hai matang gana muito kenang ano Getharani hamjang mawo sapong hopong khatang mawo Getharani hamjang mawo sapong hopong khatang mawo Khumbar baro motom sawo khapangani bogla chawo Getharani hamjang mawo sapong hopong khatang mawo Getharani hamjang mawo sapong hopong khatang mawo Khumbar baro motom sawo khapangani bogla chawo Muito kenang ano mokal buskang no gana afuru kenang ano gana hai matang gana muito kenang ano Muito kenang ano mokol beskano gana afuru kenang ano gana hai matang gana Muito kenang ano mokol beskano gana afuru kenang ano gana hai matong gana muito kenang